Musica Bella a tutti ragazzi sono Bri Siamo tornati giù qui con un nuovo video E siamo su Happy Wheels Vediamo un po' se troviamo Mmm Rating, vediamo un po' se troviamo qualche livello Da paura, facciamo Un po' di livelli così a casaccio Proprio tipo questo, non so che cosa Cosa sia uscito, vediamo un po' Che cazzo What the fuck Ma che cazzo E' morto, ma che livello di merda Esci, facciamo un altro Allora, black and white Facciamo bianco e nero Andiamo un po', black and white Play now Prendiamoci quello con la bici, il tipo con la bici Che mi piace un sacco, e il bambino Oh che figo Che cazzo è uscito Un osso, oh guarda Io non sto facendo niente raga Va tutto da solo Guardate Beh comunque è divertente un gioco Che non devi fare niente Va tutto da solo Che pro che sono Esci Facciamo questo Slow motion Togliamo la freccetta qua Oh oh Che cazzo ha fatto Non ho fatto niente Ma scusate Rifacciamolo un attimo Guardalo Guardalo Così dal nulla Fa tutto da solo raga Facciamo un altro Facciamo Hulk smash qua E poi facciamo WWE Vediamo Hulk smash qui Che cazzo What the fuck Tutto così guardate Spingiti più Spingiti più Spingiti più Sì La testa in giù Ma che cazzo è sta cosa Non di là Aspettate Voglio cadere dall'altra parte Devo spaccare il vetro Sping C'ero quasi Sping Che botta però No ok usciamo Facciamo WWE L'ho appena fatto Dieci Way to die Facciamo questo qui Bravo apriti Torna indietro Torna indietro Torna indietro Che devo saltare Oh la madonna Conto salvo Ok Andiamo avanti Uncora un pochino Sboom Esagerati Boom Sparato Sbam Vabbè Salviamo il babbo natale No uccidiamolo a questo punto Ha fatto un omicidio Grey Grey di indiana Sì vabbè cazzo è Pacman Spawn Pover babbo Vabbè L'abbiamo ucciso Per prima Questo che cazzo Mada Faka Povera testa E mo qua muoio io Vinto Sono morto Ma sono vinto Eh sì sono vinto Ho vinto Ma sono morto Peudi Pewdiepie to Ottobi Usiamo sempre il tipo qua che mi piace di più Beh io l'ho detto che sono un pro Vinco sempre tutto Ok andiamo giù Facciamo Oblivion Oblivion mi ispira Oblivion Ma questo mi sa che già l'ho visto Ho fatto Sì sì l'avevo già fatto Aaaaa Qua Il piede Dai che ce la facciamo comunque Mo qua sale Spam Yes Mo qua sale pure qua Ok Altro braccio pure Cambiamo livello Anzi fai esci Exit to menu Che non mi piace questo livello Ops scusatemi raga Ho spostato tutto qua Per sbaglio Ok Scusatemi Facciamo Gravity Questo qua Dai Ci facciamo buona tarda adesso Babbastardo Mi sta spaccando i timpani raga Mi sta spaccando i timpani Ti giuro Ma che cazzo Basta basta No no basta raga Non fatelo mai sul livello Che vi spacca i timpani In una maniera paurosa 100% impossibile E io lo farò Perché sono dio Che cazzo vuoi sono ancora vivo No perché Pezzo di merda sulle palle Aha Stronzetto di merda Sì grande Yeah Baby Nella chiappa Sì che si è tolta Grande Godo Ah Maporo Povero piccolo No questo Mi pare che l'avessi già fatto Vediamo un po' Cambiamo pagina Caricamento a livello Speriamo che non ci impieghi un'ora Facciamo un 10 minuti di registrazione raga Più o meno Spero che di riuscire a farcelo adesso Non so quanto venga a pesare Ma penso di sì Penso di riuscire a farcelo Dai Caricati Ok Non ce l'ha fatta Caricare Allora facciamo Become a monster Ma che cazzo Sono un mostro Z Ah Sì Caga Bah Sì che riesce a cagare Dai che riesce a cagare Ma che cazzo devo fare Ah Ma che cazzo Oh mio dio Ma come cavolo si usa Così è per andare in avanti Quindi se faccio così Poi faccio così Ma che cazzo Devo imparare a camminare Allora vediamo se riesco A camminare Wow Sì così Così vado avanti Mamma mia che pro Ragazzi che pro che sono Wow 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 I primi passi I primi passi I primi passi Sì Registriamo questo momento epico Lo sto registrando Guarda come cammina Andicap Ma what the fuck Ma che cazzo CTRL Uh Posso anche volare Via Vi schiaccio tutti Sì Scusa Volevo andare dall'altra No Non indietro No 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 Perché Sì così No Che cazzo Non ti puoi incastrare però Levita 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 Grande Cazzo è un elicottero Figa Così fa Fa tuttolo solo Ragazzi Come levita bene Che pro So far camminare pure I mostri Facciamo così Play count Non mi carica più un cazzo Blu Woundland All right Non funziona All right Non funziona Glass break All right Non funziona Heart domination Now Fa tutto da solo We Have The fun Wait Cazzo Stai inventando Ste cose malate Comunque Mannaggia Ha vinto Stop Di Più glitch Devo fare la sfida Tipo qualcosa di dread Ragazzi Qui Cazzo What The Fuck Oh mio Dio Si è allungato tutto Perché No Si è allungato tutto Sì Via il cappello Via la testa Via tutto Ma perché fa così È un glitch Appunto Perché è un glitch Boh Che cazzo Cambiamo livello Un'altra volta Mega face Scazza Ciao Scazza Che cazzo è una tetta Step 2 Capelli Ah devo scegliere Così No Dietro Qua Bravo Occhi Tre occhi Alla Krillin Voglio gli occhi di Krillin Perfetto Oh no Però no Non la testa La testa non è ancora arrivata Via con le tette Swing Allora Qui che cazzo devo scegliere Il colore Qua Biondo Ma perché è andata via un culo No Una gamba Un piede Ma che odore Di merda che c'è In mezzo In mezzo Non si può Qua allora Dai che cazzo fai Qua Qua Dai Gli occhi all'acrilin Un'altra volta No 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 L'occhio è questo qua Che bello St'occhio L'occhio Si un occhio No Questa barba qua No la forma del naso E la barba Non lo so Step 5 Mount Mento Denti Mento Denti Qua Alla fine dovrei vedere cosa è uscito Si spera di sì Si spera di sì Qua Qua Dai Ok bravo Ho preso una scarpa Oh tutto rotto Qua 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 la jack sparro No perché no Ok andiamo qua Cinque secondi Uno Due Tre Eh Quattro cinque Che cazzo È stupendo Regà È stupendo Che bella è Foto ricordo Ho vinto Exit to man Allora Facciamo l'ultimo E poi buonanotte Facciamo Killer test I 20 Cazzo Qui ci prendiamo La cicciona No Che cosa devo fare Ma che cazzo Ma che cazzo Devo fare Regà Tutti che Tutti che camminano così Ma che cazzo Ci avete Problemi ci hanno Scusami Non hanno le gambe Quelli Ma che Pugge di un oro Sto gioco Figa Versi strani Che schifo Vabbè Usciamo Dopo questo bellissimo episodio Io vi saluto ragazzi Noi ci becchiamo Al prossimo video Bella Ciao tento Bene E